Aytma acetma imaran tilifizyon n Akal tan kuẓet, ma nunnu ma taxla kammat tulam dɣ sihay wa inan hiya sɣin duwan ijan yasem Isikilan. Isikilan dɣ sihay n twazzaran idwan tawḍ lwilayat n Beskra. Ideg wahan ɣiyawi midin neɣ Ismaɛil Ḥusni, d ɣirit n ilmed tiɣemmar n lwilayat-a, da was tetwezzay dɣ husay. Qaymet teddiwem dina ur tuǧi jamak ɣunen sekna wa yamunan dɣ taɣ lwilaya. يا زاير الأرض بلادي، شاورني ندبر عليك، تتمتع بتراث جدادي وبالزين تشلل عينيك، تشوف الواحة والوادي محلاه منظر يسبيك، والكرم شيمة الأجوادي أهلي وناسي يعزوا عليك. زور الصحراء ورمالها وغروب الشمس في الواحة، وجرب تعرف رطالها مضيافة ما هي مشحاحة. زور الصحراء نخلة ورخلة وعراجين في السما تتمايل، والقمرة بزينها تتمحلى وعسل الدقلة يتسايل، وتشوف من العين الكحلة ما يسحر عراش وقبايل. بنت الصحراء زينة وفحلة واللي يشوفها يبقى يتخايل. زور الصحراء. Istaɣ tasawit tumalet i husayn taniri, id nsentu idiwannin ɣef wali deg watla yaddaɣ deg win n taɣ tiniri dɣ aɣilwan siyaḥa. Hullan astamus imi wa meqqran n taniri tanakal wan dizar. Beskra yaddaɣ lwilayatin tiwran twezzay hullan smasan win ttawrisen akked kudla ttarix yerwan. Bccan han teddeggen walaɣnin yedhal i siyaḥa nakal. Hullan aswaddusin dɣ ul naɣrem wan tdirirt n zziban. Yaddaɣ lbaladiyatin tinusa dɣ tahalt n nɣta tazzarat lbaladiyat n Mcunec. Hatta iwaḍen 30 n kilu dɣ lqablat n ɣrem wan Beskra. Taɣ tdeggaw tasidaw harat n ǧwatnin husaynin seddubin iddawin ayǧin dɣ masan istaɣ taɣremt. Ttiwezzay Mcunec hullan dɣ lweq wa ddihrin ǧmuḍ n hanju wan Fransa sthusayn ɣ hran-nnit. Hullan waɣ yaẓunen aɣrem-nnit fullas yamus tijrin tinaman u halnin awatay mda tajrest akked iwilen. Dɣ ǧananaten n waɣ ɣahar ɣlayn tfarawin tin tezzayin rranin akal waɣ idalin imda sajut nasnet. Harat dɣ masan n taɣ tideggawt ijraẓasen hullan allul n idraren u yeɣlaynin i tiɣ tizzayin. Allu n waɣ haggaɣen hin yuhaẓen taruɣi iwaten ikfen udem ihusin hullan ɣur tuḍut n tafuk. Wa yusen lbaladiyat n Mcunec inay tihusay-nnit, tihusay n deggen wi tethanin, ihas teqqel harat dɣ tɣermatin tina fella nakal, miɣ tiyuhaẓnin ajriw fullas wartiwi dɣ taniri ayǧin. Imsunin, tessnemt kul belli d lbaladiya ɣer-s limkaniyat, ɣer-s lmuahhilat-nnes, illan ad nejmen ad weṣlen lmenṭiqt-aya bac ad tili منطقة سياحية للمستقبل، mamek i hella zik di بعد الاستقلال. مثلا المواقع qqaren-tt imukan uẓuri, yeɛni ssiyaḥa, llan ɛermen, wa nedker, matalan, Leḥriqa, day deg ubuṭ n Temsunin, ɣer-neɣ day axennaq n Temsunin, lli qqaren-as lmaḍayiq, ɣer-neɣ lmetḥef n Si Lḥewwas, ɣer-neɣ مصنع الخزف. Iyan dɣ haraten wic tetwezzay Mcunec, lmetḥef waɣ iknan dɣ ahan wan iyan dɣ ccuhada, wiya ba dɣ anmanɣi wan Dzayer d hanju wan Fransa. Nta wa yeqqlen Aḥmed ben Ɛebderrezzaq Ḥemmuda wa yetwezzayen s lɛaqid Si Lḥewwas. Si Lḥewwas wa idwalen dɣ waɣ ihan iǧǧa anmanɣi animir maḍri itiwezzay s tahulat tayja di ban tukṣda. Awaɣ yamun daɣ lmanɣita wi yeǧǧah daɣ tnariwin tin Beskra, Attaba daɣ Watay wan adim 959. Lmatḥaf waɣ yamwasan ihan wan lɛaqid Si Lḥewwas, hant haratan amdan wi yaqqanen lxal n tmeddurt-nni daɣ lweqt hen daɣ. Hun d ideg n asengi, d ideg n tatati. Tɣaham ta daɣ ines ccahid, d har daɣ tteswiratin tisimanin in manɣa wi yeǧǧah d mutaj wicta d tmeddurt. Yasiman daɣ amek n lbni wan amir hen daɣ. Ihan waɣ yaqqal ḍefrawin iha lmeqqran ɣur ddunat wi Mcunec akked Beskra temda. Daɣ ɣil yenhaḍen tmus lbaladiya tan Lqenṭra, tahal tan snatat n imasan win Beskra, daɣ ǧanana wa yaqqalen ttawrisen, hullan asla ttarix yerwan, tatikfan ideg akked ɣur kel musnat wi jamminin daɣ derhan wi dduyen tmezzaɣ tteqbalt yerwanin. Teǧǧa taɣ taɣremt isem fultaɣ Lqenṭra knen Rruman daɣ ǧriǧrin ɣaher, aylan ajim 900 n Watay, tmus zzaman win daɣ tajajert n ɣaher, ur illa renta afulta kayna trekfin, mdanat tiyerrasnin s tnariwin miɣ tittawannin. Lbni waɣ ilan daruɣ sin jiman n Watay ibdadan imir, ur muttaydes afruren salasiti waǧǧades ṣṣahet n ahenǧu wan Fransa, daɣ Watay wan 1862, daw temɣer n Napoléon wan kraḍ. Was asnahejjan imezzaɣen win Lqenṭra iɣef nnit d waɣ ablal iwaran ǧanana n adrar. Lbaladiya n Lqenḍert, baladiya taqdimt. Ɣer-s ɛǧiben imukan, ttawin-d ssuyaḥ dagini, ttasen-d ẓerren lbaladiya-nneɣ, ttẓuren-d fi kull ljiht, wi d-ixelḍen day ad iḥbes, ad iḍel day. Ɣer-s ɛǧiben lmaɛalem, minhum amkan ay di neqqim day, isem-nnes Lǧesr Rrumani. Wagi bdut lḥajer, taẓrut tamezwarut, gint di sanat 110. Ɣer-neɣ bureau de poste d aqdim, bureau de poste d ameẓyan, isem d amezwaru yemmugen di lmenṭiqa. Di sanat ibna 1938. Uzid tella ɣer-neɣ lmenṭiqa ssay, qqaren-as Ddecra Lḥemra. Ddecra Lḥemra, semman taqliḥt tazeggaɣt, ɛla xaṭer akeccal-nnes d azeggaɣ. Lmenṭiqa-nneɣ tmeyyaz ɣer-s tazdayin, tazdayin n waḥat nnaxil, am neqqar. Tarwet n teɣremt n Lqenṭra llant nihal-nni tmnikit. Hun tezzeǧret n taɣ tazzayt 3500 n Watay. Zzman wa d-ssenten amuken n Ferǧan daɣ waɣ akal. Si tfulawin ideg n tmezzuq wa yerwan iǧen isem Ddecra Lḥemra d lmatḥaf wa tatihen yasimanen ay ǧǧin daɣ lxalen n tmeddurt lweqt hen daɣ. Aɣrem waɣ yerwan iknen s talaqt heggaɣet iknent mezzaɣen wi d-zzarnin diɣ aylan dimaɣ timaḍ n wityan. Beccan knan des haratan amdan win ɣerman wi yellanen dimaɣ, hun d lmhaẓ n tɣehmin, d lmhal n ccarɣen, d timejjdawin, ddeggen n tasunfat, hun d lkursitan win tɣimit, d rreḥbatin, d ssaḥtin timeqqurnin, hullan astaɣ taɣremt tuhaẓ ɣaher waɣ daɣ tuhel tejart Watay mda. Tidet ideggan win usa daɣ Lqenṭra akked Mcunec husin hullan, hullan d-ssan wi ur iḍis afus n awadem, fullas awadem ikan iɣacced akked uɣced. Beccan iwanni, inni n tkerrist tameqqrat imustet ideggan n tmezzuq, miɣ tasunfat wuren lli ula akked s tdersi. Awa iktamen imasan n wiɣ ideggan. Nnuqṭ yellan hemman-aɣ labas, nečni كجمعية سياحية, hemman-aɣ labas wa huwa mačči leḥwayeǧ i yellan. Ya yellan nessen-ihen. Llan ɣer-neɣ deg ufus-nneɣ, nesteɛmel-ihen. مثلا الإمكانيات البشرية، مثلا الثقافة بالأمازيغية، بالفرنسية، بالعربية، عندنا ثقافة سياحية. لكن المشكل ماني قلا، هو هناك يعني أشياء ulac ɣer-neɣ، منعدمين. Ɣer ma tura ɛedlen ca les hôtels. Ulac المواطن هذه بنان هدارت اللي يسموها la maison d'hôte، يعني بمعنى دار ضيافة، تبنى سي الإمكانيات نس، وذي نجمشا. باش من بعد ad yas السائح، نتا هذه يستقبلن، نتا ها يسنسن غرس، واسي الماكلت، وذي يسلك، يعني بمعناها سنسمى l'investissement. Amuken n taɣra i deg nwiɣ ulɣnin d siti-nsen, yemwas harat ilzamen i mennaha ad nǧen anawaɣ n ssiyaḥa deg lwilayat n Beskra. Dɣirit, na teqqel tahalt na yeǧǧen deg turisen d masannit, hulla na swiɣ i deggen, wala ǧǧen, wala ṣṣuhin akked baraqat-nsen. Aytma cetma, midin Ismail Ḥusni dɣ sikel wa tijan s lwilaya n Beskra, bas yara id yeqqel wa neɣ d yawi-d yedda musnawatin tiyamunin dɣ taɣ lwilaya, yedda musnawatin tilanin lqim ɣur tmezzaɣt n Beskra. Lxedma tan mumkin nkasen win talaq, tmwas yedda ɣer tawist tatwazzay taɣ lwilaya, kula wa midin Ismail Ḥusni, iwa neɣ d wa reportage henni d frit ad yakun neqqel. Tmust tahuri s amaẓli-nni timental n tmeddurt na yeǧǧin dɣ tmezzaɣt n ddzer man trut armi rwan dimaɣ akked kudi temmuti s lxal imunen. Ḥarat dɣ tihuriwin tiyamunin dɣ lwilaya n Beskra, hullan dɣ ḥarat dɣ deggen wi si ǧananatnin hun d lbaladiya n Mcunec d lbaladiya n Lqenṭra, amuken nkasen d muta ǧemdan win talaq. Mi ɣiwas i tahawal ṣinaɛat lfexxar, awaɣ asteǧa ddewla n ddzer tanaɣ ṭulaɣt dɣirit n tirit n lkubbaniyatin tinamuken n talaq dɣ wiɣ i deggen. Taɣ tahuri n amuken n haraten dɣ talaq tmust lxedmet na yeǧǧin dɣ ddunit. Tmust daɣ agna. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول